Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг дарддӕр йӕ фӕндаг акодта Мӕздӕгыл. Поселок Притеречныйы федта доны хӕтӕлтӕ уадзыны куыстытӕ куыд цӕуынц, уый. Цӕрджытӕ ацы хабармӕ тынг ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Битарты Вячеслав ма ног азы агъоммӕ бабӕрӕг кодта сывӕллӕтты хӕдзар дӕр. Районы чи фесгуыхт, уыдонӕн та саккаг кодта кадджын хӕрзиуджытӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базондзыстут нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕгӕй. Поселок Притеречныйы цӕрджытӕн дӕсгай азтӕ лыггонд нӕ цӕуынц сӕ риссаг фарстатӕ. Бирӕ дзы ис ӕгуыст адӕм, фӕндӕгтӕ дзы нӕ бӕззынц, дон фӕцӕуы къуылымпытимӕ, фӕлӕ ӕрӕджы адӕм фӕныфсджын сты, уыцы фарстатӕй иу кӕй алыг кӕндзысты, уымӕй. Поселочы цӕры 105 адӕймаджы. Дон сӕм цы хӕтӕлтыл цӕуы, уыдон 70 азмӕ рцыдысты дзӕллаг уавӕрмӕ. Ацы аз ноябры дзы хӕтӕлтӕ сӕвӕрдтой 900 метры. Саразын ма дзы хъӕуы ӕрмӕстдӕр доны мӕсыг. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уый бабӕрӕг кодта Битарты Вячеслав. Федта сӕ районы разамындимӕ ӕмӕ снысан кодта куыстӕмгъуыд. Дом заведите, вот, чтобы кран открыли и вода пошла. На что они сделают, на что они проведут? Битарты Вячеслав аныхас кодта адӕмимӕ. Бынӕттон цӕрӕг Табуты Заремӕ дзы ракуырдта хостӕ. Сылгоймаг рынчын у сӕкӕрнизӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕг телефонӕй бадзырдта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрмӕ ӕмӕ фарста алыг кодта. Александр, вот в Моздоке я нахожусь, селение Притеречное. И мне говорят, что в Моздок они ездят, больные сахарным диабетом, и не могут там лекарства бесплатно им не дают. Нет лекарств, говорят. Республикӕйы сӕргълӕууӕг уыди сывӕллӕтты хӕдзары дӕр. Сидзӕртӕ цы бӕстыхайы сты, уый сын Битарты Вячеслав йӕхи хардзӕй балхӕдта. Уымӕй размӕ йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ цардысты зӕронд кӕлӕддзаг хӕдзары. Ныртӕккӕ дзы ис 15 адӕймаджы. Уыдон республикӕйы разамонӕгӕн бацӕттӕ кодтой чысыл концерт. Балӕвар ын кодтой сӕхи къухтӕй конд дзаумӕттӕ. Битарты Вячеслав дӕр сӕм афтид къухӕй не рбацыди. Ракодта сын ног азы арфӕтӕ, радта сын лӕвӕрттӕ. Федта, сывӕллӕттӕ цы уавӕрты цӕрынц, уый. Кӕрты сын сарӕзтой бассейн, кусдзӕн сӕрдыгон. Битарты Вячеслав фембӕлд районы хуыздӕр кусджытимӕ. Фӕлӕ уал ӕрныхас кодтой, афӕдзы сӕ къухы цы нӕ бафтыди, ууыл. Республикӕйы разамонӕг районы администрацийы кусджыты бафаудта, республикӕйы сын цы хца радих кодтой, уыдон бӕлвырд хъуыддӕгтыл кӕй не схардз кодтой, уымӕй. Уый хыгъд дзы цы адӕм кусы, уыдонӕй бирӕтӕ сӕ фыдыуӕзӕг уарзынц ӕмӕ архайынц районы уавӕр фӕхуыздӕр кӕныныл. Ахуырады сгуыхт кусӕджы ном дзы радтой станицӕ Черноярскийы скъолайы директор Къибирты Людмилӕйӕн. Культурӕйы сгуыхт кусӕг та сси Мӕздӕджы музыкалон скъолайы ахуыргӕнӕг Кочораты Жаннӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ма радта кады гӕххӕттытӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады, культурӕйы ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады къабазы ӕнтыстдзинӕдтӕ чи равдыста, уыдонӕн. Гуыбаты Людӕ, Ӕлбегаты Генретӕ, Каджиаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.